dans les ombres tremblantes du crépuscule provençal. Un cri étouffé déchira l'air comme un coup de tonnerre lointain, regardez-le. Ce jardinier aux mains sales et au cœur perverti. Qui ose effleurer nos roses comme si elles lui appartenaient? Les rires fusèrent. Acide et impitoyable. Tandis que Lucien, le cœur battant à tout rompre, serrait les cisailles jusqu'à ce que ses jointures blanchissent. Ce n'était pas la première fois que les vents chauds de la vallée portaient ces insultes jusqu'à lui. Mais ce soir-là, sous le regard froid des tours du château de Bellevue, quelque chose en lui se brisa ou peut-être se réveilla-t-il enfin. Lucien Duval, 35 ans. Fils d'un vigneron modeste des collines de Luberon, avait toujours su que son amour pour les hommes était une ombre qu'il devait cacher sous la terre qu'il cultivait. Originaire de ce coin de France où les lavandes s'étendent comme un tapis violet infini. Il avait fui Paris 10 ans plus tôt, après une rupture qui l'avait laissé le cœur en lambeaux. Ici, au château de Bellevue, propriété ancestrale de la famille de Montfort, il était devenu le jardinier invisible, taillant les haies avec une précision presque douloureuse, arrosant les parterres de fleurs comme s'il pouvait, par ce geste, faire pousser un monde plus tolérant. Les Montfort Arnaud. Le patriarche quinquagénaire aux manières de seigneur féodal, sa sœur Élisabeth, 45 ans. Veuve acérée qui régnait sur les salons avec une élégance glaciale, et leur fils Bastien, 25 ans. Héritier présomptueux aux ambitions politiques naissantes le tolérait à peine. Pour eux, Lucien n'était qu'un déviant rural. Un objet de moquerie lors de leur dîner mondain, où le vin coulait comme les ragots. Pourtant, ce soir-là, alors que Lucien rentrait vers sa petite cabane au bord du domaine, une lettre scellée d'un cachet de cire rouge l'attendait, glissée sous la porte comme un secret murmuré par les fantômes du passé. Ses mains tremblantes l'ouvrit, et les mots dansèrent devant ses yeux embués, « Cher neveu, le château de Bellevue est à vous. Votre oncle, Henri Duval, m'a légué tout par testament secret. Il vous aimait plus que quiconque. » Henri, l'oncle excentrique que la famille avait renié pour ses amours interdites, pour ses nuits volées avec des artistes parisiens dans les années folles d'après-guerre. Lucien avait à peine 10 ans quand Henri avait disparu, emportant avec lui les murmures d'un amour qui osait dire son nom dans une France encore étouffée par les conventions. Le choc le frappa comme une vague atlantique, le jardinier moqué, héritier du château, les rires des Montfort résonnèrent dans sa tête. Mais cette fois, il sonnait faux, comme un écho se brisant contre les murs de pierre. Il relut la lettre, le papier craquant sous ses doigts calleux. Et un feu nouveau s'alluma en lui, un mélange de peur, de colère, et d'un espoir qu'il n'osait nommer. Demain, il affronterait les moqueurs. Demain, le jardinier gai deviendrait le maître des lieux. Le soleil se leva sur Bellevue comme un juge impitoyable, baignant les vignes en une lumière dorée qui ne pardonnait rien. Lucien, les yeux cernés par une nuit sans sommeil, ajusta sa chemise propre, la seule qu'il possédait, repassait à la hâte et marcha vers le château d'un pas qu'il voulait ferme. Les graviers crissaient sous ses bottes, un rythme martial qui masquait le tumulte de son cœur. Il imaginait déjà les regards, Arnaud plissant les yeux derrière ses lunettes cerclées d'or, Élisabeth posant sa tasse de thé avec un claquement sec, Bastien ricanant dans son smartphone, immortalisant l'humiliation pour ses followers influents. À l'entrée du grand salon, où les portraits des ancêtres Montfort toisaient du haut de leur cadre doré, Lucien trouva la famille attablée pour le petit déjeuner. L'air embaumait le café et les croissants frais, mais l'atmosphère était lourde de l'indifférence habituelle. Ah! Le jardinier,
lança Arnaud sans lever les yeux de son journal. N'oublie pas de tailler les rosiers aujourd'hui. Et évite de les regarder trop langoureusement. 1. Elisabeth pouffa. Un son cristallin et cruel. Tandis que Bastien, la bouche pleine, ajouta, ouais. On sait tous comment tu entretiens les choses. Lucien. Avec tendresse. N'est-ce pas? Les mots étaient une lame. Affûtée par des années de mépris voilé. De portes closes sur les ragots de village. Lucien déglutit. La lettre brûlante dans sa poche comme un talisman. Messieurs, dames, dit-il d'une voix qu'il força à rester calme. J'ai quelque chose à vous annoncer. Le silence tomba. Incrédule. Arnaud haussa un sourcil. Toi? Annoncer? Allons. Retourne à tes fleurs avant que je ne te licencie pour insolence. Mais Lucien sortit la lettre. La posa sur la table damassée comme un défi. Les yeux d'Elisabeth s'écarquillèrent en lisant les premières lignes. Henri Duval? Ce sodomite renégat? Il vous a légué le château? À vous? Sa voix se brisa sur le dernier mot, passant de l'incrédulité à une fureur contenue. Bastien arracha la lettre, la parcourant frénétiquement. C'est une blague. Père. Dites que c'est une farce. Ce type. Ce jardinier gai. Héritier de Bellevue? Nos vignes. Nos caves. Tout ça pour lui? Arnaud se leva. Blême. Et arracha le document. Le silence s'étira, ponctué seulement par le tic-tac d'une horloge ancienne. Puis, l'explosion, imbécile d'Henri. Il nous a trahis jusqu'à la tombe pour venger ses vices. Arnaud froissa la lettre. Mais Lucien, d'une main ferme, la reprit. Ce n'est pas une trahison. Monsieur. C'est justice. Mon oncle aimait cet endroit plus que quiconque. Et il m'a choisi parce que nous partagions le même secret. Pour la première fois, une faille apparut dans l'armure des Montfort. Elisabeth, les lèvres tremblantes, murmura Henri. Il était mon frère. Et il nous a quittés pour ça. Ses yeux, pour la première fois, croisèrent ceux de Lucien non pas avec dédain, mais avec une ombre de regret. Bastien. Lui. Bouillonnait, tu vas nous chasser? Nous? La famille de sang? Lucien secoua la tête, le cœur serré. Non. Mais les choses changeront. Ce château ne sera plus un lieu de moquerie. Il sera un foyer pour tous. Dehors, les rosiers semblaient se pencher, comme pour écouter. Lucien sortit, le poids de l'héritage sur les épaules, ignorant que dans les vignes, un jeune homme l'observait, Thibaut. 28 ans. Le nouveau sommelier du domaine. Aux yeux noisettes et au sourire timide qui avait déjà capté l'attention de Lucien lors d'une vendange passée. Thibaut. Lui aussi provençal. Fils d'un boulanger d'Aix-en-Provence. Cachait son propre amour pour les hommes sous des blagues légères et des bouteilles de rosé. Ce regard croisé ce matin-là fut le premier fil d'une toile romantique, tissée dans l'urgence du drame. Les jours suivants furent un tourbillon de fureur contenue et de complots chuchotés. Les Montfort, évincés de leur trône imaginaire, refusèrent de quitter les lieux, invoquant des droits ancestraux et des avocats parisiens. Arnaud passa ses journées au téléphone,
Hurlant dans le vide, ce testament est frauduleux. Henri était fou. Obsédé par ses amants éphémères. Élisabeth, plus subtile, errait dans les couloirs comme un fantôme, touchant du bout des doigts les meubles qu'elle avait crus éternels. Bastien, le plus virulent, harcelait Lucien ouvertement. Tu crois que parce que tu as hérité, tu es l'un des nôtres? Tu restes ce paysan au penchant douteux. Regarde-toi, tu sens la terre et le regret. Lucien, nouveau châtelain malgré lui, se réfugia dans le jardin. Là, parmi les lavandes et les oliviers centenaires, il laissait ses larmes couler librement, arrosant la terre comme une offrande à Henri. Il avait fouillé les archives du château, découvert des lettres jaunies, Henri écrivant à un amant perdu. Dans ce coin de Provence, notre amour fleurit en secret. Mais un jour, il éclatera au grand jour. Ces mots étaient un baume. Mais aussi une lame, combien de vies brisées par le silence? Une nuit, incapable de dormir, Lucien descendit à la cave au vin, où les tonneaux murmuraient des histoires de vendanges oubliées. C'est là que Thibaut le trouva, assis sur une caisse, une bouteille à la main. Maître Lucien, dit Thibaut d'une voix douce, accentuée par les intonations chantantes du Sud. Vous devriez pas vous noyer seul dans le vin des ancêtres. Lucien leva les yeux, surpris par la tendresse dans ce regard. Thibaut était beau. D'une beauté simple, poêlée par le soleil. Cheveux noirs bouclés. Et une cicatrice discrète sur la joue gauche. Souvenir d'une chute d'enfance dans les vignes. Je ne suis pas maître, murmura Lucien. Je suis juste perdu. Thibaut s'assit près de lui, leurs épaules se frôlant dans l'obscurité fraîche. Perdu? Vous avez gagné un château. Et peut-être plus. Leurs mains se touchèrent accidentellement sur la bouteille. Et un courant passa. Électrique. Chargé de promesses muettes. Au fil des nuits. Ces rencontres devinrent rituelles, discussions sur les cépages. Rires étouffés sur les excentricités des Montfort. Et des silences où les yeux parlaient. Thibaut confia son secret à Aix. On m'a traité de fils de boulanger trop doux. J'ai fui pour ici. Pour respirer. Lucien. Le cœur gonflé. Osa et moi. J'ai toujours jardiné seul, craignant que mes racines ne soient arrachées. Leur premier baiser, sous les étoiles filantes d'où, fut un feu d'artifice, lèvres hésitantes d'abord, puis affamées. Corps se pressant contre les murs de pierre comme pour ancrer cet amour naissant dans l'histoire du château. Mais le drame s'épaissit. Bastien, fouinant dans les dossiers, découvrit un clause obscur pour valider l'héritage. Lucien devait épouser une héritière convenable dans l'année. Tradition absurde d'un ancêtre superstitieux. Sinon, tout revient au Montfort. Triompha Bastien, brandissant le papier lors d'un dîner tendu. Élisabeth, les yeux rougis, ajouta, Henri savait. C'était sa revanche ultime, vous forcer à choisir entre votre amour et cet endroit. Arnaud ricana, choisit. Jardinier. Une femme respectable. Ou la rue. Lucien. Le cœur déchiré. Courut vers Thibaut dans la nuit pluvieuse. Je ne peux pas les laisser gagner. Mais toi. Toi. C'est tout ce que je veux. Thibaut l'embrassa. Passionnément, alors? On trouvera un moyen. L'amour n'obéit pas au vieux parchemin.
La pluie martelait les tuiles du château comme un tambour de guerre. Tandis que Lucien et Thibaut, enlacés dans la cabane du jardinier, ourdissaient leur contre-attaque. Et si on défiait la clause? Murmura Thibaut, ses doigts traçant des cercles sur le dos de Lucien. Un mariage entre nous? Ici? En Provence? Avec les lavandes pour témoins. Lucien rit. Un son amer, et risquer de tout perdre? Non. Il faut plus ruser. Fouillons le passé d'Henri. Il n'aurait pas laissé ça sans issue. Ensemble, ils plongèrent dans les greniers poussiéreux, où les mâles exhalaient une odeur de lavande séchée et de secrets enfouis. Parmi les photos jaunies Henri, jeune et radieux, bras dessus bras dessous avec un bel inconnu aux yeux rieurs, ils trouvèrent un journal. Les pages, écrites d'une main élégante, racontaient une histoire d'amour tragique, Henri et son amant. Un peintre juif nommé Elias, fuyant les ombres de la guerre, se réfugiant à Bellevue. Notre union n'était pas légale aux yeux du monde, écrivait Henri. Mais dans ce château, elle était sacrée. J'ai ajouté une codicile secrète, l'héritage ira à quiconque prouvera un amour vrai. Sans chaîne hétéronormée. Les yeux de Lucien s'embuèrent. C'est pour nous. Pour des comme nous. Thibaut l'embrassa. Un baiser salé de larmes et de joie. Mais la découverte attira l'oreille indiscrète de Bastien, qui, tapi dans l'ombre, avait suivi leurs pas. Le lendemain, lors d'une confrontation explosive dans la salle des banquets, Bastien hurla, « Vous, les pervers? Vous voulez pervertir l'héritage familial avec vos manigances. Père Élisabeth? Il prépare un scandale. » Arnaud, furieux, convoqua un notaire de Marseille. L'homme, un quinquagénaire bedonnant nommé Duval ou ironie du sort, homonyme de Lucien, lut le codicile à voix haute. Le silence fut assourdissant. Élisabeth, pâle comme un linceul, murmura Henri. Il nous punit pour notre silence. Pour avoir fermé les portes à son Elias. Pour la première fois, une fissure humaine apparut en elle, souvenir d'enfance. De rire partagé avant que la honte ne les sépare. Bastien, refusant la défaite, complota dans l'ombre. Il contacta des journalistes de tabloïds parisiens. Liquant des rumeurs, héritier gay vole château à famille noble. Les articles fusèrent, transformant Bellevue en cirque médiatique. Photographe aux abords des vignes. Drone survolant les tours où le scandale éclaboussa jusqu'à Avignon. Lucien, acculé, trouva refuge auprès de Thibaut dans une petite auberge des collines. Là, sous les couvertures usées, leur amour s'approfondit, caresse lente. Confession chuchotée. Promesse gravée dans la chair. Je t'aime, Lucien Duval, souffla Thibaut. Et ce château ne vaut rien sans toi. Mais la kermesse vira au cauchemar quand Bastien, dans un coup bas, accusa Lucien de falsification. Il a inventé ce journal. Un menteur. Comme tous les de son espèce. La police locale débarqua, fouillant les lieux. Lucien, menotté brièvement dans le jardin qu'il avait tant aimé, sentit le monde s'effondrer. Thibaut, hurlant son innocence, fut repoussé. Élisabeth, témoin de la scène, craqua enfin, arrêté. C'est Henri qui l'a écrit. Je le reconnais. Et Elias.
Elias était l'amour de sa vie. J'ai brûlé leurs lettres par peur. Mais je ne laisserai pas ça se répéter. Son témoignage fit basculer l'enquête. Bastien. Isolé, vit son propre masque tomber, ses ambitions politiques ruinées par les leaks qu'il avait lui-même provoqués. Arnaud. Brisé. S'effondra dans un fauteuil, nous avons moqué l'amour. Et il nous moque en retour. L'aube se leva sur Bellevue comme une aurore de réconciliation fragile. Les rayons filtrant à travers les volets pour caresser les visages fatigués. Le notaire, impressionné par la sincérité d'Elisabeth, valida le codicille, l'héritage était à Lucien. Conditionné non par un mariage conventionnel, mais par la preuve d'un amour authentique. Messieurs, déclara-t-il, l'histoire de ce château est tissée de secrets amoureux. Henri voulait que la pierre porte enfin la vérité. Les Montfort, vaincus mais pas anéantis, durent affronter leur propre ombre. Arnaud. Lors d'un dîner improvisé sous les étoiles au vin rosé et olives marinées, leva son verre d'une main tremblante, Lucien. Nous t'avons traité comme un intrus. Mais Henri. Il voyait en toi ce que nous avons ignoré, la force des racines profondes. Elisabeth, les yeux humides, ajouta, j'ai perdu mon frère à cause de ma peur. Ne perdez pas votre amour par la mienne. Bastien. Silencieux pour la première fois. Baissa la tête, j'étais en colère. Pas contre toi. Mais contre un monde qui m'a appris à haïr ce que je ne comprenais pas. Lucien. Assis à la tête de la table pour la première fois. Sentit les larmes monter. Ce n'est pas une victoire. C'est un début. Bellevue sera pour tous, un refuge pour les amours cachés. Un jardin où les roses ne jugent pas les mains qui les touchent. Thibaut, à ses côtés, serra sa main sous la nappe. Un geste discret mais puissant, chargé de la promesse d'une vie partagée. Les semaines suivantes furent un ballet de guérison. Lucien et Thibaut transformèrent les caves en galeries, portraits d'Henri et Elias. Photos d'amants provençaux d'hier et d'aujourd'hui. Une exposition intitulée « Amour de pierre et de terre ». Les médias. D'abord voraces. Se muèrent en alliés, articles sur la renaissance LGBT de Bellevue. Interview où Lucien parlait de résilience. Thibaut d'espoir. Bastien, cherchant rédemption, lança une association locale contre l'homophobie. Ses discours enflammés surprenant même son père. Mais le romantisme fleurit en privé. Lors d'une nuit de pleine lune, Lucien mena Thibaut au sommet des tours, où les vignes s'étendaient comme un océan argenté. Ici, Henri a embrassé Elias pour la dernière fois. Confia-t-il. Thibaut sourit, et nous? Nous recommencerons. Leur étreinte fut un poème vivant, corps enlacés contre le parapet. Vent chaud caressant leur peau. Baiser qui goûtait la lavande et le sel des larmes de joie. Épouse-moi, murmura Lucien. Pas pour la loi, mais pour nous. Thibaut rit, oui. 1000 fois oui. Elisabeth, touchée par leur bonheur, offrit une bague ancienne, elle appartenait à Elias. Porte-la pour Henri. Le mariage, célébré dans le jardin sous un arc de roses, fut simple, ami du village. Famille choisie. Vœux prononcés en occitan ancien. Arnaud, ému, prononça un discours, j'ai moqué le jardinier. Aujourd'hui, je salue le maître et l'homme. Pourtant, une ombre plana, la santé d'Arnaud déclina. Un cœur fatigué par les ans de rancune. Sur son lit de mort,
Il confia à Lucien, protège ce lieu. Et pardonne-nous. Lucien, tenant sa main, répondit, le pardon est la plus belle fleur du jardin. Avec le départ d'Arnaud, Bellevue entra dans une ère de renaissance. Élisabeth, libérée de son carcan, se lança dans l'écriture d'un mémoire, Les ombres d'Henri. Un récit poignant sur l'amour refoulé qui toucha des milliers. Traduit en anglais et acclamé à la foire du livre de Francfort. Bastien, transformé, devint un militant fier. Son coming out public il avoua son propre questionnement sur sa sexualité au faisant les unes des journaux. J'ai moqué pour cacher ma peur, confia-t-il à Lucien lors d'une promenade dans les vignes. Merci de m'avoir montré le chemin. Lucien et Thibaut, mariés dans l'âme si ce n'est aux yeux de la loi rigide. Bâtir un foyer. Leur quotidien était un roman vivant, matin à vendanger côte à côte. Rire dans la cuisine où Thibaut pétrissait le pain comme son père. Nuit où leurs corps s'entremêlaient dans le grand lit à baldaquin. Explorant chaque courbe avec une tendresse infinie. Tu es ma Provence, murmurait Lucien, traçant des cartes imaginaires sur la peau de Thibaut. Ce dernier répondait par des baisers fiévreux, et toi? Mon château éternel. Mais le drame ne s'éteignit pas sans étincelle. Un lointain cousin des Montfort. Un certain Raoul. Un homme amer de 60 ans exilé à Lyon. Contesta l'héritage au tribunal d'Aix. Ce château est à la noblesse de sang. Pas à des déviants. Tonnatait-il lors de l'audience. Son accent lyonnais tranchant comme une lame. Les médias ressuscitèrent le scandale. Drone et caméra assiégeant Bellevue. Lucien, soutenu par Élisabeth et Bastien, témoigna avec une dignité poignante, ce n'est pas du sang qui fait un héritage, mais l'amour qui le nourrit. Thibaut, à ses côtés, raconta leur histoire, nous avons trouvé l'amour dans la terre. Pas dans les titres. Le juge, une femme d'une cinquantaine d'années aux yeux perçants, rendit un verdict historique, l'amour vrai transcende les clauses poussiéreuses. Bellevue reste à Lucien Duval. La salle applaudit. Et dehors, le village fêta avec un bal provençal, accordéon, danse endiablée, feu de joie illuminant les collines. Dans l'euphorie, Lucien et Thibaut s'éclipsèrent vers un bosquet secret, où les oliviers centenaires veillaient. Leur union physique fut une célébration, peau moite sous la lune. Gémissement étouffé par le vent. Un orgasme partagé qui scella leur victoire comme une bénédiction païenne. Nous avons gagné plus que des pierres. Alta Thibaut. Lucien, le cœur débordant, répondit, nous avons gagné la liberté d'aimer. Élisabeth, observant de loin, sourit pour la première fois depuis des lustres. Henri serait fier, murmura-t-elle, une larme coulant sur sa joue. Les saisons tournèrent comme les pages d'un grimoire ancien. Lavande fleurie puis fanée. Vendange rouge de passion. Bellevue devint un phare, festival LGBT annuel, où des couples du monde entier venaient échanger des histoires sous les étoiles, atelier de jardinage thérapeutique pour les jeunes en quête d'identité, et une fondation nommée Racine d'Henri, finançant des refuges pour les exclus. Lucien, désormais une figure locale, parlait dans les écoles, l'amour n'est pas une ombre à cacher. C'est la lumière qui fait pousser les âmes. Thibaut, son encre, ouvrait le cœur du domaine aux visiteurs, dégustation où chaque gorgée racontait une histoire d'amour. Leur propre conte s'approfondit, adoption d'un enfant. Un garçon de 8 ans nommé Milo, orphelin d'un accident dans les Cévennes. Aux yeux verts comme ceux de Lucien. Papa jardinier et papa vin. Le surnommait-il.
courant dans les allées avec un arrosoir miniature. Les nuits. Quand Milo dormait. Lucien et Thibaut se retrouvaient, caresse lente devenant urgence. Corps fusionnant dans une danse intime. Murmure de « je t'aime » ponctué de rires complices. Bastien. En couple avec un activiste marseillais nommé Julien. Revenait souvent. Portant des nouvelles de Paris, la loi sur le mariage pour tous s'élargit grâce à des voix comme la vôtre. Elisabeth. Publiant son second livre. Voyageait mais rentrait toujours pour les dîners familiaux élargis à un cercle improbable où moquerie passée se mue en anecdotes tendres. Pourtant. Une épreuve finale testa leur lien, une maladie rare frappa Thibaut. Un mal des vignes métaphorique. Affaiblissant son corps robuste. Les médecins d'Avignon parlèrent de chimio. De combats longs. Lucien. Dévasté. Veilla des nuits entières, tu ne m'abandonneras pas. Pas après tout ça. Thibaut. Faible mais espiègle. Répondit, j'ai trop de bouteilles à déboucher avec toi. Les traitements furent un enfer, nausée. Cheveux perdus. Mais l'amour les porta. Elisabeth organisa des collectes. Bastien des live streams, Milo dessinait des soleils pour guérir Papa vint. Dans la chambre d'hôpital. Sous les lumières crues. Leurs mains enlacées étaient un serment. Si je pars. Murmura Thibaut un soir. Sache que tu es mon château. Lucien pleura, tu ne pars pas. Nous fleurirons ensemble. Et Thibaut guérit. Lentement. Comme une vigne après la sécheresse. Émerge plus fort. Plus entrelacé. Le retour à Bellevue fut une fête, Milo sautant dans les bras de son père. Elisabeth cuisinant un festin. Bastien toquant au vin millésimé. Lucien et Thibaut. Seuls enfin. Firent l'amour avec une gratitude viscérale, corps tremblant de vulnérabilité. Baiser salé de sueur et de survie. Un climax qui hurla leur triomphe au monde. Années plus tard. Sous un ciel provençal d'un bleu impitoyable. Lucien. Grisonnant mais droit comme un cyprès. Guida Milo. Désormais adolescent aux épaules larges. À travers le jardin. Regarde. Fils, chaque rose porte une histoire d'amour conquis. Milo. Fier et ouvert. Répondit, comme la vôtre. Avec papa Thibaut. Vous avez changé le monde? Ici. Thibaut. À leur côté. Cheveux poivre et sel. Souris, pas seul. Avec Elisabeth. Bastien. Et l'esprit d'Henri. Elisabeth. Grand-mère d'esprit. Publié encore. Son dernier livre, un hymne à la famille recomposée. Bastien. Élu local. Milité pour l'égalité. Son mariage avec Julien, une célébration annuelle à Bellevue. Le château. Restauré. Bourdonné de vie, mariage arc-en-ciel dans la chapelle. Conférence sur l'histoire queer française. Vigne bio témoignant d'une terre régénérée. Lucien et Thibaut. Dans la quiétude de l'âge. Se promenaient main dans la main. Sans peur. Leur amour. Jadis moqué. Était légende, un conte où le jardinier gay avait non seulement hérité d'un château, mais d'un empire de cœurs ouverts. Une nuit. Assis sur le banc où tout avait commencé. Lucien murmura, il se moquait de nous. Mais regarde, nous avons fleuri. Thibaut l'embrassa. Doucement, et nous fleurirons toujours. Dans ce baiser. Sous les étoiles éternelles de Provence. Résonnait la leçon humaniste, l'amour. Vrai et audacieux. Hérite non des pierres.
met des âmes et transforme le monde en jardin infini.